Yang lagi nyan proyek mita sedekah. Yang motor tren baje reman. So baje koko, so peci, so jakrung kaje kana pesantren. Cok dong apa apa. Depat ru itu nak pesantrennya hu. Tak buka apa yang motor. Ana inang di dalam. Ana inang di dalam. So baje lah motor. So persiapan. Pak ni nak daya. Nak ni inang dalam motor. So bare. Pak ni pasukan tu mah. Anak dayah tu memang model tu baje gamis tren you motor. proyek bagi job loading. Betul karyawan minta sedekah. Plat motor. Ada darah lah motor. Iya. Sok baje, babine jalan. So baje kira juga balik baje koko yang peci. So baje reman luweli. Cok dong apa minta sedekah. Proyek. Ni tu kalau minta sedekah kali semayang tubuh ya leh.